Ya. ¡Woohoo! ¡Buena, León! ¡Oye, que anda rico la moto! Bon. Ya, compañeros, ahí estamos. Aquí está la Eliminator. Acá está el Eduardo. ¿Cómo está, Eduardo? Del Moto Laguna, Taller Moto Laguna. El que se hizo cargo de la echada a andar de esta moto. El que se atrevió, ¿ah? El que tenía las ganas de ser mecánico. El que estudió con ganas, no porque era lo que había. Al que le gustaba. ¿Y qué vamos a hacer ahora? Mira, vamos a probar, vamos a echarle bencinita para probar cómo anda esta cosa, pues vamos a salir a probarla. ¿Andará, León, o no? ¿Qué decís tú? Yo creo que sí. ¿Quién la va a probar primero, tú o yo? ¿Tú? ¿A dónde la viste en Machucado? La tiene que probar el dueño, ¿qué tú? Yo soy el dueño de esta moto. Después la probarás tú. Pa' tú o nomás. Pa' que, oye. Ay, qué rico. Qué rico. Qué rico. Ya, cuidadito con volarse tú. Si es que esperemos al mecánico para que nos ayude. No sé cómo sacar la llave, weón. Ay, León. Capaz que. Ah, ahí está la weá, ya. Ahí. Ahí está la weá, ahí está. Listo, y esta llave es la del encendido. Ya, me subo, carepalo. Ahí, encendido. Run. Y aquí. Esto está medio suelto, hay que apretarlo todavía. ¿Cómo funciona esta weá? ¿Cómo se echa a andar esta moto? Que yo sepa, ya, a ver, para el cortacorriente, me imagino que debe ser ese. A ver, tendrá que estar en primera. No, ahí está en neutro. Ahí. No sé cómo es. Esperemos que llegue el mecánico mejor, ¿ya? Bueno, por lo menos se siente que voy cómodo en la moto. ¿Sabes qué? Ni sé si le cambia el manubrio, weón. ¿Sí? Tiene las luces prendidas. Ya, ahí está. ¿Qué es esto? A ver. Parece que ahí era la cosa. Mira. Tampoco. Me voy nomás. ¿Tú te vas en la moto? Ay, es cómodo igual. Por favor, y viajando debe ser más cómoda todavía. Mañana si anda bien, mañana te voy a dejar al colegio en moto. A ver, pone care motoquero. ¿Cómo sería bacana motoquero? Care vivo, po. No, pero vivo bacán, pues, no vivo choro. No sé, pues. Pone care motoquero. No sé cuál es cara motoquero. Ya, León, échale a andar tú, a ver. A lo mejor tú debes a andar mejor. No querís. No apretís nada. No. Mándale una rojilla. Eso. A ver, de nuevo. Muy bien, León. Buena, bien, ¿ah? Está bueno el macetero, hermano. Y que devolverle un pelito. Sí, Ya. eso yo como que la devolví un Y poquito. ahí, dar clic. Ya. Ese es el problema. Que allá te corta el botón. Ya. Solamente el botón. Claro. Y el contacto. Excelente. Así suena un macetero. Eso. Vamos a probarla, boludo. No sabía que nosotros se llamaban así. Hagan bullying. Bullying.
Que a lo mejor el hombre no se la pudo nomás, pues. La moto, pelado. Ya, fírmate, cabrón, fírmate. Mira para abajo y recto. Ah, no es para. Ah, para allá, Mira claro. abajo y doble torre. Vamos, ¿para dónde? Para allá arriba mejor. Arriba, donde hay un lugar, ¿Ah? Ahí está muy referencia. Ya. ¡Woohoo! ¡Buena, León! ¡Oye, que anda rico la moto, mon! ¿Cola de zorro? ¿Qué es esto? No tengo idea, weón. Bandera, dice. Ya. Ah, mira, pura cola. Oh, ¿verdad? ¿Cómo es esta cosa? ¿Y cómo se pasa el cambio? ¡Uy! ¡Oh! ¡Afírmate! Para allá. Está en segunda. Excelente. ¿Qué te pareció, León? ¿Las impresiones? Está acá, po. Está bien, ¿eh? Avanza. Avanza, se mueve bien. Los amortiguadores siento que están como un poquito reventados. Pues sí. ¿Un delantero? ¿Eh? No sé. No sé. Puede ser. Como que hay que hacerle cambio en vez de tal vez de O-ring, no sé, bueno, De líquido. de líquido. Líquido ya no juega acá. Sí. Sí, pues ya le falta. Bueno, esta primero que todo es la primera partida, digamos. Esto es, como te dijera, Ya está revivida. es completar, claro, la primera parte, que es revivirla justamente, que esté andando. Ya después viene todo lo que es arreglar, weón, estas cositas de detalles estéticos, si es que el amortiguador, poner las tapas, si es que el amortiguador, weón, está, bueno, con falta de líquido, sacar los barrales, abrirlo, hacerle de nuevo todo un trabajo. Sí, está vencido. Claro, Si el líquido de freno está. está podrido. Allá en la casa hay líquido de freno. No, Sí. si ya lo cambié. Oh, Ya ahora se le viene la parte que es más detalle, aunque estética. los detalles no hay que mirarlos en menos, a veces los detalles también son los que terminan siendo los más costosos, weón, y los que wean más muchas veces. Pero, sé que hasta me gustó el manubrio, weón, quería cambiar el manubrio, debo decir el manubrio. Manubrio, sí, po. No, volante no, manubrio. Me gustó el manubrio, weón, la posición. Es cómodo. Sí, como que al principio lo sentía como muy apretado. Después de estar ahí dando vueltas que no nada. No, como que no necesita ni cambiarlo, weón. Y básicamente iba a traerte unas cajas ahora, porque quiero instalarle unas cajas aquí, ¿cachai? Maleta. Unas maletas. La otra moto la tenía, ¿te acordás? Las verdes. Sí, la La- milico. las militares. Así que no creo que le haga muchas modificaciones más que. No. No es, no. Pero viste, está bien, pues. Ahora, ¿qué faltaría? Ir a sacar plata nomás, pues, porque
no pasé, pues. Pero me transferí mejor, po. Y vamos los dos, ¿para dónde? ¿Una caja vecina? Ahí no te olvides, ¿no? Po. ¿A dónde? Ahí no te olvides. Hay un negocio ahí afuera. Pero no sé qué horas son, pues. Abren las Son como las 3 y tanto. 4. Estábamos aquí mismo. Estábamos al ladito. Mira la moto del Eduardo. Ah, también tiene un aire estilo tipo Mad Max. Ah, estilo rata, estilo dinosaurica. También tiene su estilo el hombre, ¿viste? Mira. Excelente. Qué gusto, weón. Qué gusto, de verdad. Hace tiempo que no salía a andar en moto, weón. Fue realmente reconfortable. Y qué mejor que en esta motito que le tenía muchas ganas y que viene con un cariño especial porque yo sé que la persona que me la vendió, él sabe perfectamente la moto que era. Él sabe perfectamente que la moto valía más que lo que él me la vendió. Y yo sé, porque él cuando me la ofreció, me dijo, Dinosaurio, quiero que esta moto sea para ti. Así es que agradecido, totalmente agradecido. Yo no sé por qué, cabros, ustedes hacen esto por mí, weón, pero gracias por hacerlo. ¿Qué más les puedo decir que agradecerles nomás, po? Siempre me han entregado hartas satisfacciones ustedes. Ustedes me han dicho que yo ustedes también, pero de verdad yo no tengo idea por qué yo les entrego satisfacciones y yo lo único que hago es satisfacerme y mostrarlo nomás, po. Nada más que eso. Yo a veces siento que ni me lo merezco, bueno, pero bueno, ya está, ya, pues. ¿Qué vamos a hacer? No me voy a poner a llorar, pues. ¿Ah? Al contrario, me pongo a disfrutarla nomás, pues, bueno. Ahí están dando el macetero, el adorno. Bueno, sigamos con el plan de dejar esta Kawasaki Eliminator en Dinosaurica. Dinosaurica número 4, que en el capítulo anterior dije que era la 5, pero me equivoqué, esta es la número 4. Mira cómo se lleva la madera acá. ¿Ah? ¿Qué tal? Ya, vamos. Ya muchachos, ya pues, terminamos acá en Moto Laguna. Aquí estamos con Eduardo, el dueño acá de Moto Laguna. ¿Qué más les puedo decir? Pues yo creo que todos se los dije ya, salimos a dar una vuelta, la probamos con el León, es pesadita la moto, yo no estoy acostumbrado a motos tan pesadas, siempre he andado con motos livianitas nomás, y en la vuelta como que se me anduvo tirando a caer un poquito, y no, está súper bien, la encuentro excelente. Nada más que los barrales siento como que les faltaba tal vez compresión, como que tal vez le faltaba algo. Decirle la mantención de la Mantención a los barrales, pues. Y eso, nos vamos con la moto, terminamos esta primera parte que viene siendo la primera parte del proceso, que es la parte de revivirla. Y no sé, pues Eduardo, tú querías decir algo ahí a la cámara, invitar a la gente. Si me tienen alguna moto, algún desafío, tráiganlo para acá. Po. ¿Te gusta el desafío? Sí, de todas maneras. Mientras se pueda revivir, se puede hacer. Eso, tráiganla para acá, pues. Moto Laguna. ¿Tu teléfono, querés dejar el teléfono? Sí, 98411-2033. Ahí está, la vamos a dejar abajo para que ustedes lo puedan ver. Laguna Verde queda aquí al lado del Paraíso. Si es que ustedes son de Valparaíso, hoy no estamos ni a una hora menos, que media hora estamos de Valparaíso. Así que atrévanse. El Eduardo es un mecánico que se atreve, que justamente en el otro taller, yo no quiero tirar tanta mierda para el otro taller, si a la final es
es lo que es, no, pues el hombre a lo mejor no se la pudo, no quiso, pero la cosa es que no lo hizo, pues, y el Eduardo lo hizo. Yo no les puedo decir que el Eduardo es el mejor mecánico del mundo, no les voy a decir eso. Pero él fue el que la echó a andar y el otro mecánico anterior no. Así es que si quieren venir, yo les puedo recomendar desde la parte mía, desde esta moto, que el Eduardo les va a meter mano a sus motos y probablemente se las haga andar en un tiempo bastante rápido. Porque ¿cuánto te la traje? ¿2 semanas? 2 semanas. Y 2 semanas porque uno aquí en Laguna Verde tiene otra vida, uno aquí se demora más, se levanta más tarde, sale, disfruta, entonces no fueron que estuvo 2 semanas trabajando, yo creo que este la echó a andar en 4 días, digamos, 5 días, digamos, una cosa así, ¿no? El problema mayor fueron los carburadores que volaban los 4 veces Claro, y ya después de eso ya el otro ya en detalle. ¿No? claro, 4 veces tuvo que lavar los carburadores y bueno, ahí estamos. Será en un próximo capítulo, muchachos. Por ahora me queda llevarla a tapizar, la vamos a ir a lavar la moto, le vamos a buscar las tapas que no me acuerdo a dónde las dejé. El Eduardo me dice que yo la andaba trayendo para el día que la traje, pero no me acuerdo dónde las dejé. Y agradecer, compadre, también al Pedro Felipe Peñaguillo, que fue el que me regaló esta moto prácticamente, me la vendió, pero lo que me hizo fue un regalo, así que Pedro, Juan, gracias, compadre, te lo pasaste. ¿Ah? Ya, nos vamos. Ahí están los cabros chicos, más felices también. Ya, bueno, Eduardo, ¿qué pasaste, compañero? De verdad que lo pasaste, me dejaste bien contento, weón. ¡Acá, León! ¡Ah! Hijo, te felicito, manejaste muy bien. Así se conduce.